Sinolwazi lwe-Trigonometry, ngoko ke masisebenzise olu lwazi ukwenza izibalo zethu zamagama. Ndiyazithanda ke ezi iintlobo zezibalo. Apha sinegusha. Le gusha kufuneka isuke kwindawo u-A uya kutsho kwindawo u-B. Masizobe siza kutsho sibone le nto ndithetha ngayo. Kufuneka le gusha isuke ku-A iya kutsho ku-B. Masiyenze ibe mkhulu kancinci lo mgca, kodwa ke awufunekanga abe mkhulu kakhulu ngoba kaloku ndifuna indawo ndizokwazi ukubhala isibalo sam. Mandibonise ukuba yeyiphi le ndawo ingu-A, iyeyiphi le ingu-B. U-A yile ndawo sisuka kuyo, ze u-B ibe yile ndawo le gusha kufuneka iye kuyo. Apha siyaxelelwa ke ukuba umlinganiso ukusuka ku-A uya kutsho ku-B ulingana no-10 kilometers. Ngoku le gusha imile apha ku-A, kodwa ke ngenxa yokuba caba le gusha isemanzini, ngenxa yokuba amanzi ke ayahamba, ahambela kwisalathiso esithile, loo nto ithi ibangele ukuba le gusha ihambe ilahle indlela. Izibona seyihambe kangangomgama oyi-5 kilometers, kodwa lo mgama oyi-5 kilometers akakho endleleni echanekileyo. Mandizobe lo mgca niza kuwubona. Uziqaphela seyepha ukuba uhambe indlela erongo yaye uhambe kangangeqondo elingu-15 xa unxulumanisa nalaa ndlela bekufanele ukuba uhambe ngayo. Masibhale ke eli qondo apha. Masibhale u-15 wethu pha. Ngoku uzibona seyepha ku-5. Loo nto ithethe ukuba upha phezulu kulaa ndawo yalo mgca ndiwubhalileyo. Siyamazi ke umlinganiso walo mgama amhambileyo ukuba ngu-5 kilometers. Kodwa ke le gusha eyona yona nto ifuna uyazi kukuba xa ke ngoku seyikule ndawo ilahlekele kuyo, umngakanani umgama ekufuneka ewuhambile uyawukutsho kule ndawo ebisiya kuyo. Loo nto ithethe ukuba uyakutsho kubi. Siza kuthi sizame ke ukufumana ukuba kushiyeke ukuba ahambe kangakanani ukuze ayofika apho ebesiya khona njengoba elahlekile njengoku. Ndizawufaka lo mbala ukheli ke ukubonisa le ndawo siyifunayo apha kwisibalo sethu. Eyona ndlela singathi sisombulule ngayo esi sibalo kukuba sisebenzise i-trigonometry. Umzekelo, masijonge ukuba yintoni esiyaziyo, iyintoni esingayaziyo. Eyona ndlela ilula ke leyo yojonga izinto ozaziyo, ithi noko ikukhokhelele endleleni eyiyo. Yintoni esinothi siyifumane apha? Siyayazi ukuba umlinganiso wale ndawo ibisuka kuyo le gusha uya kutsho kule ndawo ilahlekele kuyo ngu-5. Enye into esinokuthi siyenze kukuba senze unxantathu okhethekileyo lo uneqondo elingu-90 ngokuthi sihlulahlule lo nxantathu wethu esiphakathini. Sakuthi sibe no-90 macala omabini ngoba kaloku sithetha ngomgca apha. Loo nto ithethe ukuba iqondo elisemgceni funeka ibe ngu-180. Ngoku ndingakwazi na ukuzama ukufumana ukuba ngubani eli cala? Mandilifake lo mbala sizobona ukuba leliphi eli cala ndifuna ukulijonga ukuba ngubani na. Eli cala lizawuba kuba ngubani? Ukuba uyajonga apha kweli qondo lingu-15, uzawubona ukuba eli cala leli cala lisecaleni kweqondo. Ngoku sinelaa cala lide, sineqondo, sifuna ukwazi eli cala lisecaleni kweqondo lethu. Ngoku funeka sazi ukuba loluphi unxulumaniso lwamacala esithi silusebenzise ukuze sifumane eli cala. SinoSOHCAHTOA, masizikhumbuze ngaye ke bahlobo bam. Eyona yona ndawo isixelelayo okanye eyona yona lwahlulo lusebenzisa la macala sinawo ngukha. U-cos ke ukutsho. Masibhale ukuba u-cos weqondo u-15 ulingana neli cala silifunayo, leli cala lisecaleni kweqondo. Masilibize ngokuba, masilinike nje igama, masilibize ngokuba ngu-x. U-cos weqondo u-15 uza kuthi alingane no-x ohlulwahlulwe ngo-5, elaa cala lide okanye elaa cala limelelene neqondo u-90. Ukuba ngoku sithi sisombulule for ukuze sifumane u-x, siza kuthi sifumane u-x olingana no-5 ophindaphindwe ngo-cos weqondo u-15. Mhlawumbi siqhubela phambili okanye andazi, kodwa masiqhubeke ngokuzama. Akho nto igqitha leyo, bahlobo bam. Ngoku masizame ukujonga ukuba singakwazi na ulifumana elaa cala lisuka phaa embindini womgca wethu uya kutsho kulaa ndawo igusha yethu ilahlekele kuyo. Yintoni esinayo? Sinelaa cala lide, size sibe neli cala limelelene neqondo lethu u-15. Singathi sisebenzise oluphi ulwahlulo lwamacala? Masiyojonga kuSohcahtoa kwakhona. USohcahtoa wethu uyasixelela ukuba singathi sithathe uso, ngoba kaloku uso usebenzisa elaa cala limelelene neqondo ze lisebenzise nelaa cala lide kunxantathu wethu. Siza kuthi sibe nosayini weqondo u-15 olingana no-y ohlulwahlulwe ngo-5. Andiyibhalanga ke lo mgca, bahlobo bam, ndivele ndatsibela nje kolandelayo. Ndiyathemba ukuba noko niyakwazi uyenza le ndlela ngoba zizinto ekudala sisebenza ngazo ezi. Okanye mandiyibhale nizawucacelwa, bahlobo bam. Sinosayini weqondo u-15 ulingana nelaa cala limelelene neqondo u-15, eli cala ke lingu-y, aze ahlulwahlulwe ngelaa cala lide limelelene no-90, eli cala linomlinganiso ongu-5. Loo nto ithethe ukuba u-y wethu ulingana no-5 ophindaphindwe ngosayini ka-15. Ndiyavuya ke ngobahlobo bam, sinamacala amanintsi noko. Ngoku singakwazi ukuthi sizame ukufumana eli cala lalo nxantathu wesibini lilapha ezantsi. Masizame loo nto, bahlobo bam. Ndiza kuthi ndifake umbala owahlukileyo kwakhona. Into ebesiyixelelwe apha kukuba umlinganiso ukusuka ku-A uya kutsho ku-B ngu-10. Siyayazi ukuba le ndawo yokuqala engu-X ilingana no-5 ophindaphindwe ngo-cos ka-15. Singathi sibize le ndawo siyifunayo ngokuba ngu-Z. Ngoku siyayazi ukuba u-Z ulingana no-10 kuthatyathwe u-5 ophindaphindwe ngo-cos 15. U-5 ophindaphindwe ngo-cos 15 ke ngu-x. Loo nto ithethe ukuba singavele sibhale nje u-x. U-Z wethu ulingana no-10 uthabathe u-5 cos 15. Masibhale yonke loo nto, bahlobo bam. Sinelaa cala ke ngoku. Sisebenza kulo nxantathu wesibini ngoku. Ukuba uyaqaphela kulo nxantathu wethu wesibini siyamazi u-Z no-Y siyamazi, sinamacala amabini esiwaziyo. Loo nto ithethe ukuba singakwazi ukufumana elaa cala lityheli. Le nto ibonakala nje ilula ke, bahlobo bam, ngoba singakwazi ukusebenzisa inkcazelo kaPythagoras. Le isixelela ukuba amacala amabini la mafutshane alingana nelaa cala lide xa uthe wawanyusa ngo-2 uze unyuse nelaa cala ngo-2. Masibize ke eli cala lityheli ngokuba ngu-M. Eli cala leli cala lisuka phaa kulaa ndawo igusha ilahlekele kuyo uya kutsho kulaa ndawo bekufanele uba iyofika kuyo ingu-B. Masithi ke ngoku u-M onyuswe ngo-2 sisebenzisa uPythagoras ulingana no-Y onyuswe ngo-2 aze adityaniswe no-X onyuswe ngo-2. Mandibhale ngalo mbala siza kubona, abahlobo bam. Masibhale ke imilinganiso yala macala. Sino-5 ophindaphindwe ngosayini weqondo u-15. Masimnyuse ngo-2 ke ukulandela inkcazelo yethu kaPythagoras. U-Z ngu-10 uthabathe u-5 ophindaphindwe ngo-cos ka-15. Siza kuthi siyibhale yonke le nto siyifake kwizibiyeli, sakugqiba siyinyuse ngo-2. Ngoku into efuneka siyenzile kukuba sisombulule. Umzekelo, ukuba unaso isibali-manani sakho, ungathi ucofe nje ufumane impendulo ngaphandle kokuba wenze izinto ezininzi. Masizame kodwa ukusombulula ke ngaphandle kokusebenzisa isibali-manani okwangoku. Mandizobe lo mgca kwenzela uba ndizawukwazi ukuba nendawo yokubhala pha. Sizokwazi nokuba singabhideki, sibone ukuba ngawaphi amanani ahamba nawaphi. Umzekelo, zeziphi izibalo ezihamba neziphi. Uzosinceda ke lo mgca. Siyayazi ukuba u-5 onyuswe ngo-2 ulingana no-25. Usayini weqondo u-15 umnyuswe ngo-2 ulingana nosayini weqondo u-15 onyuswe ngo-2. Masiphinde kwakhona sizame ukusombulula kweli cala lisekunene. Siza kuthi sidibanise sino-10 onyuswe ngo-2. Siyamazi ukuba u-10 onyuswe ngo-2 ngu-100. Sizoba no-100, uthabathe u-100 umphindaphinde ngo-cos ka-15. Ndiyathemba ukuba niyayazi ukuba zithi zisonjululwe kanjani izibalo ezilolu hlobo ezikwizibiyeli ke bahlobo bam, ngoba yiyo qha into endiyenzayo apha. Kwakhona sinyuse u-5 cos 15 simnyuse ngo-2, sakuthi sifumane u-25 ophindaphindwe ngo-cos 15 onyuswe ngo-2. Ewe ke bahlobo bam, senza kanjalo, and ndiyathemba ukuba yinto eniyaziyo kakhulu leya yokulungisa pha, okanye mandithi yokusombulula ezazibiyeli. Ngoku masizame ukujonga ukuba singakwazi na ukusombulula isibalo sethu ngakumbi. Ukuba uyajonga, unalo 25 unosayini onyuswe ngo-2 ka-15. Uba uyathanda ungathi ukhuphe u-25 ngaphandle, ngoba kaloku zozibini ezi ndizothi na, omabini la manani ano-25. Singathi sibe no-25 ongaphandle, sibe no-sin 15 onyuswe ngo-2 odityaniswe no-cos 15 onyuswe ngo-2. Esi sibalo ungathi usenze nje usigqibe ngaphandle kwesibali-manani, kodwa ke uba uyathanda ungasebenzisa isibali-manani sakho, ayonto imbi leyo. Siphinde kwakhona sibe nala 100, uze uthabathe u-100 ophindaphindwe ngo-cos weqondo u-15. Ngubani usin ka-15 onyuswe ngo-2 odityaniswe no-cos ka-15 onyuswe ngo-2? Siyayazi ukuba ngokwezezibalo okanye ngokomgaqo wezibalo, loo nto leyo ithi sinike u-1. Ngoko ke sokuthi sibe no-25 ophindaphindwe ngu-1. Ixesha lam liphelile ke bahlobo bam, ndakuthi ndisigqibezele esi sibalo kumboniso olandelayo. Enkosi.